Si Ana, uga higda-higda lang mo muna. Michael. Si Braya. Si Maymay. Si Pipo. Si Carla. Ilang gid. Si Dandan no ga pangdunot ng Skyflex. Sakit kamot no. Dason si Shed. Guba. Daw nagauba na. Dako nang buyon. Pati ah. Wala lang. Way ko di labot ha, way ko di labot. Gusto ko mo to ni May, maya pa mo to pati to tayo. I-post mo na pala sa Gmail mo. Hindi po may isang tinasulog ko. Nan ko baka mo dito. Boss, ano problema ka sa edit mo? Ano? Dito ko ang. Ano Shed? Dito hard. Pasapa ka lang para ma-recordan kasi ano. Ha? Okay lang po kay Basita. Gani i-off ko na. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye, Pet! Bye-bye! Bye-bye! Dan, okay ka lang, Dan? Silence means yes, ah. Sana naman natin yung Christmas party. Christmas party naman to sa January. New Year's party naman. Christmas party naman to sa New Year. Sa birthday mo, may mag-Christmas party ta? Sana na gani. Sa May, no? Sa ka mo, be? Dali lang. Sige, butang yung music. Na. Yogs, isa na lang, last. Sige na, go! Hindi ko pa magtakot. Dali na! Yogs! Dali, Ana! Dali ka mo, di ka mo nakita nun! Sa may pilar. May! Uy, dali, Ana! Para may remembrance. May remembrance lang, isa lang. Gina, ka-out ka mo nga ni Gina. Sige na. Ang amamon na. Pipo, ganok. Pipo. Gabi, bye-bye. Love you. Sa diri. Oy, buligin si Jose. Baboy Carla. Baboy card. Baboy card. Baboy. Bye-bye. Bobby. Baboy. Di na. Bye-bye. Sana naman ta? Sa January. January. Sorry, malamon kung ano date. May tae na bala. May party taluan sa January. Atong inaabula may tae. Hindi. May tae na. Ay, may tae ang inaabula. Mike? Grabe na to si Natasha. Baka lang ko to sa ilas patos. Gopon, sunugon ka sunugon. Oo. Natanggal lang ilas ng sapatos. Ayo, ang male counterpart. Ay, subuan ko. Ano ba yun? Subuan ko. Yun. Click mo lang sa button. Di hamak na unicorn. What? Bye-bye, Carlo. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, Carlo. Bye-bye! Bye-bye! Ara na. Bye-bye! Carlo. Udah ngalain di batasan. Carlo. Merry Christmas. Bye-bye. Happy New Year. Oy. Dala di akong video cam. Oo. Merry Christmas. Bye-bye. Lakat ko layas ko. Kat na bye sir. Thank you. Maraming salamat din po. Thank you.
Bye-bye. Likod ko na nila.